Hace un tiempo, después de que se volvió bastante difícil editar libros, me dediqué bastante a trabajar en blogs o en Facebook y de alguna manera poner ahí luz sobre mi trabajo. Porque lo más difícil para alguien que escribe es escribir, escribir, escribir y no tener contacto con quien lee. Es como si la obra no estuviera terminada. De ese contacto nació una conexión con alguien que me dijo si le enseñaba a volar y escribir algunos poemas tratando de enseñarle a volar. Es muy importante probar el sabor del abismo, asomarse a la última piedra sin baranda, tener claro a quién uno se está encomendando, fundar con el tiempo un nunca verosímil, adivinarse arrogante, pero no precipitada, intrépida, pero no terca. Ese día ya no habrá necesidad de volar, quedarás estirada a lo largo de la llanura, embutida en una nueva forma de sentir el cuerpo. Tuya es la valentía, tuyo el miedo. Le darás la palabra al viento, tu cuerpo recibirá un sencillo dolor, la levedad. Deja a su pellejo cantar, libra a sus fantasmas tras el muro de los culpables, llena la botella de ilusión, tanta sed guardada, tantos miedos dejando su huella en el escondite. El alambrado es un mensaje, la frontera es la parte del truco que no se entrega, todo sucede en el mismo espejo. Como todos, he tenido épocas mejores y peores, y bueno, esto pertenece a una época en la que las cosas no estaban demasiado bien, como ahora. Y se llama ceremonia. No despiertes sin mí, no me prohíbas, seré derrotado, moriré luchando. La vida es a veces un rito, una ceremonia silenciosa. Los verbos del viento tallados por la piedra. Esto hace mención a algo que dijiste recién y es el lugar que nos ocupa frente al papel en blanco. Piensa energía, escribe savia. Piensa la nave, escribe recorrido. Piensa el síntoma. Escribe la jungla, el papel casi, casi no crepita al incendiarse. Mi aldea que no es una ciudad, es una herida, la palma de un dolor en silencio. Un paisaje infinito siempre fuera de hora, una campana todo conciencia, pero grullo de la razón, ojos de otrora pariendo esfinges allá afuera, tan iguales a sí misma como mal iluminadas. Mi aldea se sueña jardín en el teatro de operaciones de la impotencia,
Mi aldea, que no es alegría, es un muro blanco en el que nadie escribe nada nunca. Último, y podemos comer y tomar y disfrutar. Quiero agradecer a la gente que organizó esto y a tanto amigo que hacía tanto no veía y que necesitaba. Muchas gracias por venir. La tierra y el cielo vuelven a mí, la fuerza bruta, la fuerza que confunde lo que atropella, que engaña la melodía, el rastro antepasado evolutivo. No se ha perdido, vive en mi sangre. El ojo llena la colina de misterio, le organiza los negros a tu voltaje. Solo se ve la cercanía o la distancia. Flores salvajes del ámbito prohibido, la libertad de ponerse en camino, de conquistar el escenario de mi propia sustancia. Mi ángel ya no me guarda en línea. Mi perfil está seguro en las estrías de la sombra. Soy un eslabón intermedio y abstracto. Me descubro abrupto desde los pies. Conquisto el suelo abrazado de mi verano. La fruta está desnuda. Hago una tirolesa desde mi sonrisa al abismo. Mi liana se come la adrenalina. Atravieso el espacio y los elementos, la fragancia de los cuerpos. Me levanto, me quito la camisa ensangrentada de rutina, retomo el camino, frenesí de una nueva piel. Descarto la belleza onírica del cotillón y voy, extremadamente dócil, al encuentro de mi nombre verdadero.